Se adelanta en el filo que nace de tu puño. ¿Qué sabes tú de muerte? ¿No comprendes que te estoy pidiendo que me mates? ¿Que te estoy pidiendo la vida? El sueño de todo hombre, muchacho. Al fin he logrado dar forma al aparato que te haré elevar por los cielos, al igual que los dioses. Toma, y toma. Ahora sí. ¡Vuela! ¡Eso es, vuela! ¡Vuela como si tuvieras en tu pecho el alma de mil aves! ¡El oráculo! ¡Vuela! A todos con él, si así lo prefieren. Más allá de la nuestra, donde seres extraños construyen laberintos para encerrar a sus hijos. ¿Seres extraños? ¡Laberintos de piedra! ¡Ay, mi muchacho! Creo que has subido muy alto y tanto aire te ha hecho perder la razón y has estado alucinando. ¡No, no, padre! ¡Te juro que lo he visto! Todos ellos vivían con un hombre cabeza de toro. Él los cuidaba, los alimentaba. Había fiesta y música todos los días. Ay, mi muchacho, ya me preocupaste. Lo mejor será que descanses esta noche. No, no, padre. Descansa esta noche y mañana podrás contármelo todo. Y estaba Jaguar y la viuda y la llorona, padre. Sí, pero, sí, y es que descansa.